Aron, Ben, mae hwn yn treat gyntaf gyd. Mae'r holl gyfarfodydd yn amlwg wedi gweithio wythnos yma. Just faint o sport geithoch chi mas na ar y ca heno? Ie, oedd e'n gêm da. Oedd e'n ffordd newydd o ware, ond dwi'n credu heno ni wedi dod mewn i'r gêm llawn hyder ac ni wedi dangos beth dyn ni yn gallu wneud. A hefyd Aron, y ffaith, mae Twrci'n dîm da, ond nathoch chi ddim roi'r cyfle i nhw ddangos hwnna heno? Mae hynny'n tîm roedd yn cyrraedd yr quarterfinals yn Euros, so felly maen nhw'n tîm dda, ond ni wedi bod yn trio chwarae ffordd newydd, fel roedd Ben just yn dweud. A ti'n gallu gweld hwnna heno. Roedd yna llawer o intensity, roedd yna chances i sgorio, ond yn y dydd arall, fi ni'n probably ennill y gêm hwnna 2-3. Ie, fath o, wel, yr unig beth oedd ar goll, oedd y gol yn y diwedd, Aron. Perfformiad lot fwy ymosodol, yn enwedig dy rôl di, jyst faint nes di fwynhau mas na, oedd e fel bod lot o ryddid gyda ti? Ie, rwy'n mwynhau, roedd yn rôl newydd i fi, ond gyda tîm chwaraewyr o gwmpas fi, mae'n gwneud yn really hawdd i fi chwarae yna. So ni efo lot o quality gyd dros y cae, a ni'n just yn mwynhau hyn, a mae hyn just yn y dechrau o'r proses. Ni'n mor excited i gweld beth mae'r dyfodol yn cael i ni. Ochr arall y ca, Ben, ni di clywed y term high-risk football wythnos yma. Faint nes di fwynhau ware, achos o'ch chi'n ware'r llinell yna mor uchel trwy gydol y gêm? Ie, mae pobl yn dweud bod e'n high-risk ac ar amserau mae fe'n edrych fel yna, ond i fod yn onest pan eich yn y gêm, os ych chi'n gallu cloi'r gaps a wneud y car, dwi'n bach yn llai, mae'n rhoi siawns i'r boys fel Aron i roi pressure arnyn nhw lan y top. Felly, yn credu heno, ni wedi atal nhw wrth gael lot o siawnsys. Oedd e'n teimlo fel yr unig siawns o'n nhw mynd i gael oedd o set pieces. Felly, o'n i'n hapus efo'r perfformiad. Edrych mlaen, Montenegro i ddod. Faint o hyder i chi'n mynd i gymryd o'r perfformiad yma, ond hefyd pa mor bwysig yw bod chi'n adeiladu a mynd cam ymhellach a gobeithio cael y triphwynt mas yna? Ie, mae'r canlyniad a'r perfformiad ddim yn credu gormod os ni'n mynd i Montenegro a ware'n wahanol. Felly mae rhaid ni'n mynd ceisio gael y 3 pwynt. Bydd e'n gêm anodd, mae fe wastad yn pan ni chi'n mynd i ffwrdd, ond dyn ni'n hyderus. Ben, Aron, diolch yn fawr. Diolch.